Hari ini, hari terakhir perayaan Pondok Daun. Bersyukur dan kemuliaan kepada Bapa dan Ibu Syurgawi kerana membenarkan kita merayakan perayaan kudus ini. Semoga anda menerima banyak berkat perayaan dan berkat Roh Kudus. Hari ini, pada hari terakhir perayaan Pondok Daun, mari kita berkongsi firman Tuhan dengan tajuk Berkat Roh Kudus Tuhan. Pertama, mari kita lihat pokok imamat. Bab 23, ayat 33. Tuhan berfirman kepada Musa, katakanlah kepada orang Israel, begini, pada hari yang ke-15 bulan yang ke-7 itu, ada hari raya Pondok Daun bagi Tuhan 7 hari lamanya. Pada hari yang pertama, haruslah ada pertemuan kudus. Janganlah kamu melakukan sesuatu pekerjaan berat. 7 hari lamanya, kamu harus mempersembahkan korban api-apian kepada Tuhan. Dan pada hari yang ke-8, hari ini ialah hari ke-8, kamu harus mengadakan pertemuan kudus dan mempersembahkan korban api-apian kepada Tuhan. Itulah hari raya perkumpulan. Janganlah kamu melakukan sesuatu pekerjaan berat. Hari pertama dan hari terakhir perayaan Pondok Daun dianggap sebagai hari yang sangat penting dalam Perjanjian Lama. Mari kita lihat ramalan tentang hari terakhir perayaan Pondok Daun sebagai bayangan dan realiti yang dipenuhi dalam Perjanjian Baru. Mari kita lihat pokok Yohanes bab 7 ayat 1. Sesudah itu, Yesus berjalan keliling Galilea sebab ia tidak mau tetap tinggal di Yudea kerana di sana orang-orang Yahudi berusaha untuk membunuhnya. Ketika itu sudah dekat hari raya orang Yahudi, iaitu hari raya Pondok Daun. Jika kita lihat ayat 14, waktu pesta itu sedang berlangsung, iaitu pertengahan masa perayaan Pondok Daun. Mari kita pergi ke ayat 37. Ayat 37. Pada hari terakhir, iaitu hari ini, pada hari terakhir, iaitu pada puncak perayaan itu, Yesus berdiri dan berseru, barang siapa haus, baiklah ia datang kepadaku dan minum. Barang siapa percaya kepadaku, seperti yang dikatakan oleh kitab suci, dari dalam hatinya akan mengalir aliran-aliran air hidup. Yang dimaksudkannya ialah roh yang akan diterima oleh mereka yang percaya kepadanya. Yohanes bab 7 ayat 37 berkata, pada hari terakhir perayaan Pondok Daun, Yesus berkata, barang siapa haus, baiklah ia datang kepadaku dan minum. Pada kedatangan Yesus yang pertama, kerana itu bukan waktunya ramalan ketika roh dan pengantin perempuan muncul. Bapa datang sendiri ke bumi ini, berkata, barang siapa haus, baiklah ia datang kepadaku dan minum air kehidupan. Tetapi, di dalam pokok Wahyu, bukankah roh dan pengantin perempuan berkata, barang siapa yang haus, hendaklah ia datang dan mengambil air kehidupan? Mari kita pastikan ini melalui buku Wahyu, bab 22, ayat 17. Roh dan pengantin perempuan itu berkata, marilah. Dan barang siapa yang mendengarnya, hendaklah ia berkata, marilah. Dan barang siapa yang haus, hendaklah ia datang. Dan barang siapa yang mau, hendaklah ia mengambil air kehidupan dengan cuma-cuma. Pada kedatangan Yesus yang pertama, Bapa datang sendiri. Apabila dia datang kali kedua, Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu datang ke bumi ini bersama. Sebab itu, kita dapat lihat roh dan pengantin perempuan bersama berkata, datanglah dan mengambil air kehidupan. Mari kita lihat pokok Yesaya bab 55, ayat 1. Hai semua orang yang haus, marilah dan minumlah air. Dan hai orang yang tidak mempunyai wang, marilah, terimalah gandum tanpa wang pembeli, dan makanlah juga anggur dan susu tanpa bayaran. Mengapakah kamu belanjakan wang untuk sesuatu yang bukan roti, tak upah jerih bayarmu untuk sesuatu yang tidak mengenyangkan? Dengarkanlah aku, maka kamu akan memakan yang baik, dan kamu akan menikmati sajian yang paling lezat. Sendengkanlah telingamu dan datanglah kepadaku. Dengarkanlah, maka kamu akan hidup. Aku hendak mengikat perjanjian abadi dengan kamu, menurut kasih setia yang teguh yang kujanjikan kepada Daud. Di dalam Yesaya bab 55, Tuhanlah yang berkata, datanglah ke air kehidupan. Di dalam Yohanes bab 7 ayat 37 tertulis, barang siapa haus, datang kepadaku dan minum air kehidupan. Di dalam Wahyu bab 22 juga, roh dan pengantin perempuan berkata, barang siapa yang haus, hendaklah ia datang dan mengambil air kehidupan dengan cuma-cuma. Tiada seorang pun selain Tuhan yang berkata,
datang ke air kehidupan. Bukankah itu bermaksud hanya Tuhan dapat memberikan air kehidupan kepada anak-anaknya? Mari kita lihat buku Wahyu bab 21 juga. Wahyu bab 21 ayat 5. Ia yang duduk di atas takhta itu berkata, "Lihatlah, aku menjadikan segala sesuatu baru." Dan firman-Nya, "Tuliskanlah, kerana segala perkataan ini adalah tepat dan benar." Firman-Nya lagi kepadaku, "Semuanya telah terjadi. Aku adalah Alfa dan Omega, yang awal dan yang akhir. Orang yang haus akan ku beri minum dengan cuma-cuma dari mata air kehidupan." Di sini, siapakah yang memberikan air kehidupan? Tuhan kita, yaitu Alfa dan Omega, yang awal dan yang akhir. Betul? Bagaimanapun, Tuhanlah yang memberikan air kehidupan. Orang kudus tidak boleh memberikan air kehidupan. Alkitab berkata bahawa hanya Tuhan yang memberikan air kehidupan kepada semua manusia. Mengenai roh dan pengantin perempuan yang memberikan air kehidupan, di dalam Wahyu bab 22 ayat 17, roh mewakili Tuhan Bapa. Siapakah pengantin perempuan? Tuhan, Ibu kita. Ia diramalkan bahawa tiada orang lain tetapi Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu akan memberikan air kehidupan kepada semua manusia. Mari kita pastikannya di dalam buku Yohanes bab 4. Yohanes bab 4 ayat 5. Maka sampailah ia ke sebuah kota di Samaria, yang bernama Sikar, dekat tanah yang diberikan Yakub dahulu kepada anaknya Yusuf. Di situ terdapat sumur Yakub. Yesus sangat letih oleh perjalanan. Karena itu, ia duduk di pinggir sumur itu. Hari kira-kira pukul 12. Maka datanglah seorang perempuan Samaria hendak menimba air. Kata Yesus kepadanya, "Berilah aku minum." Sebab murid-muridnya telah pergi ke kota membeli makanan. Maka kata perempuan Samaria itu kepadanya, "Masakan engkau, seorang Yahudi, minta minum kepadaku, seorang Samaria?" Sebab orang Yahudi tidak bergaul dengan orang Samaria. Jawab Yesus kepadanya, "Jikalau engkau tahu tentang karunia Tuhan, dan siapakah dia yang berkata kepadamu, 'Berilah aku minum,' niscaya engkau telah meminta kepadanya, dan ia telah memberikan kepadamu air hidup." Dalam ayat 10, ada firman yang sangat penting. Jikalau engkau tahu tentang karunia Tuhan, dan siapakah dia? Jika tahu siapakah dia, minta kepadanya apa? Engkau telah meminta kepadanya, dan dia telah memberikan kepadamu air hidup. Bukankah itu memberitahu kita bahawa hanya Tuhan dapat memberikan air kehidupan? Melalui ini, kita dapat menyadari bahawa hanya Tuhan dapat memberi kita air kehidupan. Tetapi di dalam Wahyu bab 22 ayat 17, kita dapat lihat roh dan pengantin perempuan memberikan air kehidupan. Di sini, roh dan pengantin perempuan mestilah Tuhan kita, bukan? Sesungguhnya, mereka Tuhan kita yang kekal. Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu. Jadi, marilah kita lihat hubungan antara perayaan pondok daun dengan air kehidupan. Mari lihat buku Zakaria, bab 14 ayat 16. Maka semua orang yang tinggal dari segala bangsa yang telah menyerang Yerusalem akan datang tahun demi tahun untuk sujud menyembah kepada Raja, Tuhan semesta alam, dan untuk merayakan Hari Raya Pondok Daun. Tetapi bila mereka dari kaum-kaum di bumi tidak datang ke Yerusalem untuk sujud menyembah kepada Raja, Tuhan semesta alam, maka kepada mereka tidak akan turun apa? Apakah hujan itu? Ia merujuk kepada Roh Kudus yang diramalkan. Tidak akan turun hujan. Dan jika kaum Mesir tidak datang dan tidak masuk menghadap, maka kepada mereka akan turun tulah yang ditimpakan Tuhan kepada bangsa-bangsa yang tidak datang untuk merayakan Hari Raya Pondok Daun. Itulah hukuman dosa Mesir dan hukuman dosa segala bangsa yang tidak datang untuk merayakan Hari Raya Pondok Daun. Apakah kaitannya dengan perayaan Pondok Daun? Perayaan yang berkait rapat dengan air kehidupan dan Roh Kudus ialah perayaan Pondok Daun. Bukankah perayaan Pondok Daun diberikan kepada orang Israel oleh Tuhan agar mereka merayakan pembinaan bait suci?
Bait suci dan perayaan pondok daun berkait rapat. Mari kita pastikan bagaimana air kehidupan, bait suci dan perayaan pondok daun berkait rapat melalui Yehezkiel bab 47. Mari kita lihat buku Yehezkiel bab 47 ayat 1. Kemudian ia membawa aku kembali ke pintu bait suci. Dan sungguh, ada air keluar dari bawah ambang pintu bait suci itu dan mengalir menuju ke timur. Sebab bait suci juga menghadap ke timur. Dan air itu mengalir dari bawah bahagian samping kanan dari bait suci itu, sebelah selatan mezbah. Di sini ditulis, air keluar dari bait suci. Jika membaca sampai sini, kita tidak dapat tahu air itu apa. Namun, jika kita terus membaca, kita dapat memahami bahawa itu bermaksud air kehidupan keluar dari bait suci. Ayat 2. Lalu diiringnya aku keluar melalui pintu gerbang utara, dan di bawahnya aku berkeliling dari luar menuju pintu gerbang luar yang menghadap ke timur. Sungguh, air itu membuah dari sebelah selatan. Sedang orang itu pergi ke arah timur dan memegang tali pengukur di tangannya yang mengukur 1000 hasta dan menyuruh aku masuk dalam air itu, ke dalamnya, sampai di pergelangan kaki. Dia mengukur 1000 hasta lagi dan menyuruh aku masuk sekali lagi dalam air itu. Sekarang sudah sampai di lutut. Kemudian dia mengukur 1000 hasta lagi dan menyuruh aku ketiga kalinya masuk ke dalam air itu. Sekarang sudah sampai di pinggang. Sekali lagi ia mengukur 1000 hasta lagi. Sekarang air itu sudah menjadi sungai di mana aku tidak dapat berjalan lagi. Sebab air itu sudah meninggi sehingga orang dapat berenang. Suatu sungai yang tidak dapat diseberangi lagi. Lalu ia berkata kepadaku, sudahkah engkau lihat, hai anak manusia? Kemudian dia membawa aku kembali menyusur tepi sungai. Dalam perjalanan pulang, sungguh, sepanjang tepi sungai itu ada amat banyak pohon. Di sebelah sini dan di sebelah sana. Ia berkata kepadaku, sungai ini mengalir menuju wilayah timur dan menurun ke Arabah Yordan dan bermuara di Laut Asin, air yang mengandung banyak garam dan air itu menjadi tawar. Sehingga kemana saja sungai itu mengalir, segala makhluk hidup yang berkeriapan di sana akan hidup. Ikan-ikan akan menjadi sangat banyak. Sebab kemana saja air itu sampai, air laut di situ menjadi tawar. Dan kemana saja sungai itu mengalir, semuanya di sana hidup. Jadi, apakah air itu? Kemana sahaja air itu mengalir, segala makhluk hidup. Bukankah itu air kehidupan? Apakah nama sungai itu? Sungai air kehidupan. Kemana saja sungai itu mengalir, semuanya di sana hidup. Ayat 10. Maka penangkap-penangkap ikan penuh sepanjang tepinya, mulai dari Engedi sampai En-Ek lain. Daerah itu menjadi penjemuran pukat, dan di sungai itu ada berjenis-jenis ikan, seperti ikan-ikan di laut besar, sangat banyak. Tetapi rawa-rawanya dan payah-payahnya tidak menjadi tawar, itu menjadi tempat mengambil garam. Pada kedua tepi sungai itu, tumbuh bermacam-macam pohon-buahan, yang daunnya tidak layu, dan buahnya tidak habis-habis. Tiap bulan ada lagi buahnya yang baru, sebab pohon-pohon itu mendapat air dari mana? Dari tempat kudus itu. Buahnya menjadi makanan dan daunnya menjadi obat. Melalui ayat ini, air itu keluar dari bait suci. Kita dapat tahu bahawa air kehidupan yang dapat menyelamatkan manusia keluar dari mana? Dan juga, kemana sahaja air kehidupan itu mengalir, semuanya yang mati dapat hidup. Di dalam Yehezkiel bab 47 tertulis, air itu keluar dari bait suci. Tuhan memberikan petunjuk yang penting mengenai perkara ini. Mari kita pergi ke buku Zakaria bab 14. Zakaria bab 14 ayat 7. Tetapi akan ada satu hari itu diketahui oleh Tuhan, dengan tidak ada pergantian siang dan malam pun menjadi siang. Pada waktu itu akan mengalir air kehidupan. Dari mana? Dari Yerusalem. Yehezkiel bab 47 mengatakan bahawa air itu keluar dari mana? Tempat kudus dan Yerusalem ada hubungan yang sangat penting. Kedua-dua firman mempunyai makna yang sama. Tuhan mendedarkan realiti tempat kudus di dalam buku Zakaria bab 14 ayat 8. Pada waktu itu akan mengalir air kehidupan dari Yerusalem. Setengahnya mengalir ke laut timur dan setengah lagi mengalir ke laut barat. Hal itu akan terus berlangsung dalam musim panas dan dalam musim dingin. Hanya siapakah dapat memberikan air kehidupan?
Siapakah sumber air kehidupan? Yerusalem ialah sumber air kehidupan. Oleh itu, kita harus mencari Yerusalem, sumber air kehidupan. Tuhan menghubungkan semua pasangan ayat di dalam Alkitab supaya umat Tuhan dapat menemukan Dia dan datang kepadanya. Mari kita lihat buku Galatia, bab 4 ayat 26. Tetapi Yerusalem syurgawi. Dari manakah air kehidupan itu keluar? Dari Yerusalem. Di sini, ayat 26. Tetapi Yerusalem syurgawi adalah perempuan yang merdeka. Dan ialah siapa? Ibu kita. Ayat ini memberitahu kita bahawa Tuhan Ibu mesti wujud. Jadi, Tuhan Bapa juga berkata melalui Hosea bab 6, kelayakan yang dapat menerima hujan akhir musim adalah mengenal Tuhan. Kita mesti mengenal Tuhan Bapa. Tetapi, siapa lagi? Apabila kita menerima Tuhan Ibu, semua manusia dapat datang ke jalan hidup. Orang yang haus, menderita, tertekan, dan keletihan. Daripada siapa mereka dapat mencari keselesaan dan rehat? Bukankah diramalkan di dalam buku Yesaya bahawa kita dapat ditenangkan hati dan menikmati kedamaian dan rehat melalui Ibu Yerusalem? Yesaya bab 66 ayat 10. Bersukacitalah bersama-sama Yerusalem, hai semua orang yang mencintainya. Siapakah Yerusalem? Ibu syurgawi kita. Hai semua orang yang mencintai Ibu. Bergiranglah bersama-sama Dia sekirang-kirangnya. Hai semua orang yang bergabung karenanya. Supaya kamu mengisap dan menjadi kenyang dari susu yang menyegarkan kamu. Supaya kamu menghirup dan menikmati dari dadanya yang bernas. Di manakah kita mendapat keselesaan? Yerusalem. Inilah sebabnya, apabila orang Israel menghadapi keadaan yang sukar, mereka selalu berdoa, beribadah menuju Yerusalem. Kita dapat melihat sejarah perkara-perkara ini selama ribuan tahun di dalam Alkitab. Mari kita lihat ayat 12. Sebab beginilah firman Tuhan, sesungguhnya aku mengalirkan kepadanya keselamatan seperti sungai dan kekayaan bangsa-bangsa seperti batang air yang membanjir. Kamu akan menyusu, akan digentong, akan dibelai-belai di pangkuan. Seperti seseorang yang dihibur ibunya, demikianlah aku ini akan menghibur kamu. Kamu akan dihibur di Yerusalem. Apabila kamu melihatnya, hatimu akan girang dan kamu akan seperti rumput muda yang tumbuh dengan lebat. Maka tangan Tuhan akan nyata kepada hamba-hambanya dan amarahnya kepada musuh-musuhnya. Begitu juga, apabila anak-anak mencari dan memahami Ibu syurgawi, kita dapat diselamatkan daripada kematian yang kekal dan datang ke kehidupan. Hari ini, ramai orang di bumi tidak dapat mengenal Tuhan Ibu dan tidak dapat mencari Tuhan, yaitu sumber air kehidupan. Namun, Tuhan membenarkan anak-anak Sion mencari Tuhan Ibu. Kita mesti berkongsi semuanya dengan ramai orang di Samaria dan sampai ke hujung bumi. Melalui penginjilan, kita berkongsi Roh Kudus. Antara ajaran Bapa, terdapat gerakan Roh Kudus. Sekarang kita menjalankan gerakan Roh Kudus itu. Jika kita memberitahu tentang Ibu syurgawi dan pimpin mereka ke pangkuan Ibu syurgawi, apa yang akan berlaku jika air kehidupan mengalir ke dalam hati mereka? Bukankah kita mengatakan bahawa semuanya akan hidup? Kalau begitu, kita mesti memahami bait suci dengan jelas. Bait suci terdiri daripada dua bahagian utama. Apabila kita melihatnya dari luar, ia kelihatan sebagai satu struktur. Tetapi dalaman terbahagi kepada dua bilik. Tertulis di dalam Alkitab bahawa ruang di luar ialah tempat kudus. Ruang di belakang ialah tempat maha kudus.
Mari kita lihat tentang tempat Maha Kudus melalui buku Wahyu, bab 21. Bab 21 ayat 9. Maka datanglah seorang dari ketujuh malaikat yang memegang ketujuh cawan, yang penuh dengan ketujuh malapetaka terakhir itu. Lalu ia berkata kepadaku, katanya, marilah ke sini, aku akan menunjukkan kepadamu pengantin perempuan, mempelai anak domba. Di sini, anak domba ialah Yesus yang datang kali kedua. Dengan kata lain, Yesus yang datang kali kedua ialah Tuhan Bapa kita. Siapakah isteri anak domba kepada kita? Tuhan Ibu. Aku akan menunjukkan kepadamu pengantin perempuan, mempelai anak domba. Ayat 10. Lalu di dalam roh yang membawa aku ke atas sebuah gunung yang besar lagi tinggi. Dan ia menunjukkan kepadaku, kota yang kudus itu, Yerusalem, turun dari syurga, dari Tuhan. Malaikat menunjukkan ibu syurgawi sebagai kota kudus Yerusalem. Ayat 11. Kota itu penuh dengan kemuliaan Tuhan dan cahayanya sama seperti permata yang paling indah, bagaikan permata yaspis, jernih seperti kristal. Dan temboknya besar lagi tinggi dan pintu gerbangnya 12 buah. Dan di atas pintu-pintu gerbang itu ada 12 malaikat. Dan di atasnya tertulis nama ke-12 suku Israel. Di sebelah timur terdapat 3 pintu gerbang. Dan di sebelah utara 3 pintu gerbang. Dan di sebelah selatan 3 pintu gerbang. Dan di sebelah barat 3 pintu gerbang. Dan tembok kota itu mempunyai 12 batu dasar. Dan di atasnya tertulis ke-12 nama ke-12 rasul anak domba itu. Dan ia berkata-kata dengan aku, mempunyai suatu tongkat pengukur dari emas, untuk mengukur kota itu serta pintu-pintu gerbangnya dan temboknya. Kota itu bentuknya 4 persegi. Panjangnya sama dengan lebarnya. Dan ia mengukur kota itu dengan tongkat itu. 12.000 stadia. Panjangnya dan lebarnya dan tingginya sama. Malaikat berkata bahawa dia akan menunjukkan pengantin perempuan, isteri anak domba, turun dari syurga. Tetapi, malaikat menunjukkan Yerusalem kepada Rasul Yohanes. Panjang, lebar dan tingginya sama. Kalau begitu, apa yang harus kita fahami melalui itu adalah hubungan ramalan antara perayaan pondok daun, air kehidupan, dan baik suci. Tuhan menunjukkan Yerusalem kepada Rasul Yohanes. Panjang, lebar dan tingginya sama. Ini mengandungi kehendak Tuhan. Mari kita mencari tentang itu melalui buku 1 Raja-Raja bab 6. Bab 6 ayat 14. Setelah Salomo selesai mendirikan rumah itu bermaksud bait suci. Ayat 15. Dia melapisi dinding rumah itu dari dalam dengan papan kayu aras. Dari lantai sampai ke balok langit-langit dilapisinya dengan kayu aras. Tetapi lantai rumah itu dilapisinya dengan papan kayu sanoba. Kemudian disekatnya 20 hasta bahagian belakang rumah itu dengan papan kayu aras. Dari lantai sampai ke balok-balok. Lalu dibuatnya ruang itu menjadi ruang belakang, menjadi tempat Maha Kudus. Dan 40 hasta panjangnya. Ruang yang di depan, ruang belakang itu, yakni ruang besar. Ruang besar ada di luar, dan ruang yang ada di belakang itu ada di dalam. Kayu aras sebelah dalam rumah itu berukirkan buah labu, dan bunga mengembang, semuanya ditutupi kayu aras, tidak ada batu kelihatan. Demikianlah dilengkapinya ruang belakang di dalam rumah itu, di sebelah dalam sekali, supaya di sana ditaruh tabut perjanjian Tuhan. Apakah ruang belakang? Tempat Maha Kudus. Ruang belakang itu berapa hasta? 20 hasta panjangnya, dan 20 hasta lebarnya, dan 20 hasta tingginya. Tempat Maha Kudus dibuat dengan sama panjang, lebar, dan tinggi. Tuhan menunjukkan kepada Musa hal ini, dan menyuruhnya membuat menurut itu. Tiada tempat lain kecuali tempat Maha Kudus, yang panjang, lebar, dan tingginya sama. Menurut bisi Rasul Yohanes, di dalam Wahyu bab 21, siapakah itu tempat Maha Kudus? Yerusalem. Siapakah Yerusalem? Di dalam Galatia bab 4, ibu kita. Antara tempat-tempat kudus, tempat yang paling kudus ialah tempat Maha Kudus. Mengapakah Bapa berkata, aku mengikuti ibu? Bukankah kita harus memikirkannya? Elisa mengikuti Elia. Yosua mengikuti Musa. Petrus mengikuti Yesus. Dan aku mengikuti ibu. Hari ini, mari kita berpikir sekali lagi, mengapa Bapa berkata begitu. Kita harus mengatakan,
kami juga akan mengikuti Ibu. Dengan iman seperti ini, marilah kita mengikuti Ibu sehingga akhir dan mencapai penginjilan dunia, supaya kita semua dapat memasuki kerajaan syurga yang abadi. Apa yang akan berlaku di mana-mana kebenaran Ibu disampaikan kepada semua makhluk hidup? Semuanya akan hidup. Pada hari ini, Anda dan saya mesti menyadari di manakah sumber air kehidupan melalui perayaan pondok daun. Yehezkiel bab 47 berkata bahawa sumber air kehidupan ialah baik suci. Ruang di luar ialah tempat kudus. Ruang di belakang ialah tempat maha kudus, iaitu tempat yang paling kudus. Di dalam tempat maha kudus, ada pokok kehidupan, ada dapur perjanjian, dan kerup. Apakah maksud? Ada kerup di tempat maha kudus? Maksudnya ada pokok kehidupan di dalamnya. Tempat yang ada pokok kehidupan ialah tempat maha kudus. Oleh itu, imam besar boleh masuk ke tempat maha kudus sekali setahun sahaja. Apabila kita mempertimbangkan betapa sucinya tempat maha kudus, bagaimana kita harus melayani, memahami, dan menghormati Bapa Syurgawi dan Ibu Syurgawi kita secara rohani, sekali lagi, kita harus memikirkan perkara ini. Hari ini, pada perayaan pondok daun, Tuhan telah membenarkan banyak hujan akhir musim Roh Kudus. Walaupun anda merayakannya lebih dari 100 kali, tanpa serta akan Ibu Syurgawi, Roh Kudus yang anda terima adalah sia-sia. Bapa mengajak anak-anak yang merayakan perayaan pondok daun mengenai Ibu Syurgawi, yaitu sumber air kehidupan dengan berkata, "Aku juga mengikuti Ibu." Hari ini, marilah kita berfikir sekali lagi mengapa Bapa memberi kita ajaran itu. Dan mengikut roh dan pengantin perempuan yang memberi kita air kehidupan hingga akhir. Kemana sahaja mereka pimpin kita. Bapa dan Ibu, saya meminta untuk mengurniakan berkat Roh Kudus kepada semua anak di Sion. Dan izinkan kami menghasilkan buah Roh Kudus yang indah. Dengan ini, saya tamatkan khutbah hari ini. Terima kasih.